Escucha, las trompetas resuenan en el cielo. El día se acerca, el alfa y la omega levanta su voz. Toda lengua confesará, toda rodilla se doblará. El juicio ha llegado, los cielos tiemblan. El Cordero abre los sellos, los ángeles claman: ¡Santo! ¡Santo! ¡Santo es el Señor Todopoderoso! Él reina por los siglos. Este es el himno del fin, la gloria eterna de Dios. Se abrieron los cielos, la tierra tembló. El Cordero eterno ya victorioso resucitó. Ángeles claman: Santo, santo es Él. Las naciones caen rendidas a sus pies. Es el Cordero, Rey inmortal. Aleluya. Rodean el trono, las copas derraman justicia y perdón. Los mártires claman con sangre y fe. Jesús es la vida, Él viene otra vez. Escuchan las trompetas, la tierra se estremece, la esposa se levanta, el esposo aparece. El sol se oscurece, la luna enrojece, las estrellas caen, el cielo se estremece, pero en la nube aparece el Señor.